Betemu begulai baru kita enggau aku iya nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja ba senentang cherita kitai ke sekali tu. Aki Sengalang Burung bisi ngirum ke aku siti cherita manah amai. Cherita ke ti Iban dulu kelia bekayau rambau Perang Dunia tauka Perang Dunya Kedua. Au minta ampun enti nyawa tu bedau entu manah endar. Au ngumba amat ga sakit tu bangat tengai gerai gerai. Bapa kali empa ku ubat agi mengumbang nya. Tang taja pia au kasih ka kita lama nganti ngai keruai kitai lama sunyi enda tungkun ka api nya alai sehari tu aku nusi ka kitai siti cherita kelia tau dikumbai cherita bekayau. Nyadi kita ke ninga aku minta ngagai kita dinga nyentuk ke ambis cherita tu. Baru kita nemu, baru kitai nemu asal iya kitai Iban. Bekayau kitu, bekayau kiya, bekeni kitai badu bekayau lalu sapa ke raja kayau kitai. Nyadi ba senentang sebut ku nama-nama tu legi nyangka aku siku dua kita tentu nemu ngelala Sapa nama bujang berani kitai kenang sigi raja kayau. Au. Aki Sengalang Burung ngai temu nama tang mina iya bekunsi enggau aku cherita tu malam tadi. Tu cherita ke bendar nyadi, ukai cherita ditempa, ukai cherita digaga tang cherita amai-amai nyadi. Nyadi ba batang ai nya endang menua lama penatai basa kitai Iban. Nyadi bisi deh siku bansa Iban di menua tu kelia. Kendang ukai belasar ari Batang Ai ga iya tu tadi tu ai. Agi kelia menua Batang Ai tu agi nyamai bendar alai endur diau. Laban orang ke tuai-tuai agi nemu diri sama diri sereta enggau agi deka bendar bebasa ke pangan diri. Sida iya mega selalu nemuai ngundang au ngabas pangan diri enti lebuh maya sida ke bisi lepa. ari ngereja pengawa utai bukai. Sereta agi mega sida iya bepadahka pangan diri bambi ngabang enti sema bisi ngereja pengawa begawai ke besai berami nikah penama semua berintu sadau hari endang sigi suah beundang-undang au pangan diri pengawa rabat tusah tadi sigi datai. Nya meh kitai Iban nyentuk ke diatu ai nama-nama pengawa tusah tauka sekali nya pengawa gaga. Keti pan sigi betulung begutung ruyung. Nang sigi udah ari adat aki ini kitai suba. Aaa nyau kelama bansa Iban udah nguan menua Sarawak tu menya, dia de bisi siku kitai Iban ke benama Dunggat. Dunggat tu ku jerita iya ti datai ari menua Ulu Ai jadi melaki bini enggau indu siku ke benama Inchi. Inchi tu. Indu siku ke datai ari menua Kumpang. Nyadi sebedau Dunggat tu jadi enggau Inchi, dia dia endang udah bisi tunang siku iya tadi wai. Au, nyadi tunang iya tu tadi benama Chula. Enda mujur deh iya enggau Chula tu tadi ke wai. Iya Chula tu tadi indu orang datai ari menua Ulu Ai. Nyadi, tunang seduai tu ko jerita, Rumbau suba. Au, ko jerita ke tusi sida aki sida ini ke ampit ninga cherita tu. Laban Dunggat nyu matak jaku ketegal iya ti keras bendar deka jadi enggau Inchi. Iya pan lalu nguai ke bilik Inchi ba menua Kumpang. Pia ke nya ke deh wai. Apin bangat lama meh seduai udah jadi ke dewai au dia Dunggat enggau Inchi au alu diberi Petara siku anak. Lalu taja pan Inchi tu udah beranak siku tang tunang iya kena nyadi nya ke rumbau nya suba ke benama Chula tu endang agi mengkang pedis ati iya wai au pedis ati ngagai Inchi. Laban iya pedis ati meda Inji tu begulai enggau tunang iya Dunggat ke dulu suba. Kenya nya ke deh wai. Nya alai ko ati Chula. Enti enda ketegal penemu Inji nya, Dunggat tentu enda iya mungkir janji ka jadi enggau aku. Sigi enggau aku iya jadi. Pia ku Chula ke di wai. Nadai meh kitai nemu enda wai nadai ga ninga sida iya ditu madah nama kebuah Dunggat tu tadi nyu bebatak jaku enggai jadi enggau Chula taja pan udah betunang tang nyu ngalih ngagi inchi. Rambau nya kelia Dunggat sigi siku lelaki ke endang nyadi buah jaku sida ke indu dara ba menua sekayu Batang Ai nya. Pamau tai wai. Pamau sekayu batang ai bekenang ke siku lelaki nya. Reti nya tadi, lelaki nya ukai aja sigat, iya mega mereti, meruan, mentas, kering, pia mega tentu udah bisi dengah. Nya alai, lelaki ke bansa nya endang sigi diperebut enti maya dunya suba. Sekumbang chula tu begedi kinji ke di wai dia, endur indai Lemanyi Lalu bisi datai nemuai ke menua Kumpang ari ulu ai. Indai Lemanyi tu tadi ke diwai. Bisi mai ilum pinang dua iti kirum ke Chula ngagi Dunggat seduai Inchi. Nya. Au nyadi betul bendar indai Lemanyi tu tadi ke datai ari ulu ai nya deka nemuai ke Kumpang. Nyadi ba dia meh Chula tu tadi lalu ngirum ilum pinang dua iti. Nyadi tu ibu. Beri dengah agi Dunggat enggau Inchi. Enda tau enda enda mesti beri ke seduai asuh empa seduai iya. Pia ku Chula mekat indai Lemanyi nya tadi. Nama lalu disurung ke indai Lemanyi nya ilum pinang ke dibai ke diberi Chula tadi ke duai ngagai Inchi seduai iya ti nya kati nama nya Dunggat. Sereta Inchi tu tadi nerima ilum pinang nya. Inchi nanya, Ari ni penatai Lum Pinang tu ibu? Pia ku Inchi. Emm aku tu tadi nemuai mansa ulu nyin betemu enggau Chula. Iya nya ke meri aku tu tadi ngirum ke Lum Pinang dua iti tu ungkup seduai melaki bini. Pia ku iya. Nya ke dibai aku tu endu. Pia ku indai Lemanyi ke dik wai. Au ninga saut iya tak munyi nya. Nyadi, ilum pinang kungkup inchi alu dempa iya. Lalu papa ke ba nyawa, kunyah iya empa iya menya tadi. Nyadi maya nya Dunggat tu bedau pulai mukat. Nyadi, ilum pinang ke diberi Chula ngagi Dunggat tu tadi alu diserungkai inchi. Nyadi peda iya. Ba dalam ilum pinang ke dikirum Chula nya tak bisi bulu manuk, bisi bulu burung menaul, bisi mega bulu ukui enggau bulu mayau. Apu! Nama utai disimpan dalam ilum pinang tu baka tu ibu? Ko Inchi ke diwai. Nyadi maya nya betul bendar ga laki iya Dunggat datai ga ari tengah laman nyin. Niki ke tengah la niki kaki lima kia. Laban seduai ba kaki lima nya ga duduk tadi. Laban bisi pantar bangku enu duduk enda lama duai sebedau pulai ke bilik besai kin. Ninga nya tadi ngenung meh tudah laki iya Dunggat ne tadi ninga ti ke begau keduai iya. Unda aku nemu endo. Aku tu mina amai aja. Nya senang sigi dikirum Chula, dikirum meh ke nuan enggau Dunggat. Nadai meh aku nemu nama ti kengkah dalam nya, mali meh muka ti kirum orang. Pia ko disaut ti indai Lemanyi nya tadi ke di wai. Aaa udah meh meda utai ke bangat nyelai baka nya. Dia dilum pinang tadi pan lalu dipuruk ke Dunggat ngagai lubang balu rumah kin. Tang Inchi mansang irau bendar ati iya wai. Laban iya nyangka nya rachun tauka pengaruh ke dikirum Chula ke dikena iya ngerusak dunggat seduai iya. Enti bedau dempa enda ga ngawa nya ngiya nya. Sema ku jaku nyu udah ambis telan dikunyah dempa iya enggau Inchi nya tadi. Nyadi hari siti. Indai Lemanyi tu lalu deka mulai kediri ke ulu ai kin baru. Lalu laban ke agi irau ati ketegal ilum pinang ke dikirum Chula tadi, dia Inchi seduai Dunggat lalu mekat sereta mesan ke Chula ngasuh iya enda tau enda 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 datai. Tauka limpang anang laun datai ngagi seduai ke beguai betelesai ke pasal kirum ilum pinang nya tadi. Indai Lemanyi pan pengudah ninga jaku pekat nya, iya lalu ngau iya lalu mupuk mulai kediri. Au dipandak ke kitai jerita pegila nya alai Chula pan lalu datai ari ulu ai. Nyadi lebuh maya malam nya. Sida iya lalu betelesai ke ilum pinang nya enggau inchi seduai Dunggat. Chula ngaku diri amat bisi ngirumka rachun pengaruh pemenchi ngagi seduai iya laban ka ngasuh seduai iya sarak. Pia ku saut Chula tadi lebuh tanya sida ke tuai. Nama guna nuan ka beduan kami duai baka nya deh. Enti ke udah nemu kami duai dah jadi melaki bini nyu bisi anak. Agi ke di ka ngemenchi kami duai, ko Inchi ke di wai. Enda ibuh diberi nuan pemenchi pan ti nuan amat ka jai enggau dunggat. Laban nuan tau nanggung iya berangkat ari aku, nya alai nya ukai semina pemenchi tai rachun. Enti enda ketegal penemu nuan, nadai dunggat nya bekalih ati ngagi nuan suba sigi tengau aku dunggat nya jadi. Ko saut Chula ke di wai bangat tengah alah nyadi ilum pinang nya ukai rachun. Tang meh semina pemenchi ke ka dikena iya nyarak kinchi enggau dunggat. Rachun? Enti aku mati ketegal rachun ke dikirum nuan ke udah empa aku nya ila, aku enggai enda minta pati nyawa ari nuan aku ila sigi tajau menaga. Pia ku inchi ke di wai. Au bangat nalah kenang merandau sida semalam-malam nya ngatur pengawa nya ke di wai. Nyadi Chula ngaku diri bisi ngereja penyalah lalu iya nyanggup diri sigi tajau menaga. Chula ari siti pan iya lalu pulai kediri ngagai menua iya ba ulu ai. Enda bangat lama udah nya bekau kinchi tu tadi ke di wai ke makai ilum pinang ke kirum Chula tadi. Iya palu sakit raya. Sakit raya enda bebah keduai. Nadai datai seminggu peda iya palu parai. Ninga berita inchi nya ke udah parai. Dia menyadi ke benama Lajang seduai Tugong ke diau di menua Bui lalu ngabas penusah iya. Au ngabas penusah menyadi sida ke benama inchi tu tadi mati ba menua Kumpang. Datai seduai iya din, seduai lalu ngempuruka semua tuai-tuai orang kampung, semua tuai-tuai orang kumpang mai sida iya ngagai menua ulu ai laban ka ngerampas tajau menaga siti au kena sigi ungkup chula kena betebus bebayarka pati nyawa inchi ke udah parai laban makai ilum pinang ke digulai chula enggau rachun pengaruh pemenchi. Nyadi pagi siti, sereta meh udah niang inchi nya ditumbak ke alai Tugong seduai Lajang lalu besikap laban deka mai bala tuai-tuai orang Kumpang nurun mansang ngagai menua sida Chula ba ulu ai din. Nyadi sida ke nurun ngerampas tu tadi nadai begaga ke langkau penunggu ke nyadi alai sida iya betandan mansang ngerampas. Laban sida nya udah dulu bendar pedis ati sereta ringat. Datai sida iya ba menua ulu ai. Sida lalu ngerampas tajau menaga siti kenang nyadi pemai chula au ke ba bilik nya empu lalu ditabanka sida iya pulai ngagi menua sida bekumpang. Meda pengawa sida ari menua Kumpang nya bangat ngeneras nya. Dia dimandau enggau sumping enggau naga enggau baru. Balat bendar enda lantang ati sida iya wai. Oh enti kitai tu tak bangat bisi ngereja penyalah, ko sida ari kumpang nya. Lapa sida iya enda dulu mansang mai betelesai ke penusah sida ke ba mua tuai mayuh ditu deh. Nyadi pengawa sida ke ngerampas tajau menaga pemai chula tu ukai dikumbai kitai adat tu. Salah pengawa sida iya tu. Pia ko ransi bala sida iya nya tadi ke diwai. Aaa udah metembu aum sida iya malam nya, pagi siti Naga lalu mai sumping ngulu ke bala sida iya semua mansang ngayau ngalah ke menua da Kumpang. Datai sida di Kumpang, sida lalu ngelaban munsuh nadai betangguh-tangguh ke diwai. Bulih bendar. sida iya. Nyadi maya nya ko jerita sida iya bulih dua dengah pala. Udah tembu nya sida lalu mulai kediri baru ngagi menua ulu ai lalu ngerampas baru tajau menaga siti ke ungkup Chula nya tadi ke diwai. Apin lama iga udah sida ke mulai kediri ngayau ngagi ulu ai. Alai bisi bala nembiak ari menua ulu ai tu mansang ka ngalu meli garam ngagi menua Nanga Sekerang. Lebuh nembiak duiku ka meli garam tadi mansa menua Nanga Kumpang. Seduai palu dibunuh Lajang seduai Tugong. Lajang seduai Tugong tu menyadi niang nginchi tadi. Au. Nadai bebebah, nadai penyalah pan nama semua nembiak mit tadi ke diwai lalu dibunuh tekala nya. Udah parai meh seduai tadi, dia deh pengawa kayau anak ari menua ulu ai enggau ili ai lalu majak mansang nyadi bendar ngujungka sida balat amai bemunsuh bebunuh enggau pangan diri ketegal ti mansang ka bebalas ngelaban pangan. Nya meh enti kita kala ninga suba. Ulu ari ulu ai ari ili ai nadai orang bukai nya nang sigi Iban sama Iban bebunuh suba. Nyadi sida iya sama enda tentu ulih ngalahka pangan diri ga. Au laban kitai nemu Iban sama Iban sigi kering. Au nyau ke pemuas ke idup asai baka nya lalu ati sida iya mega semampai irau sereta takut ke bala munsuh mayuh sereta munuh sereta kayau anak. Alai Apai Ramba seduai Apai Jega lalu mai bala besai au mayuh mansang ngayau ngalah ke menua ulu ai maya nya. Penatai sida iya ari ili ai. Lebuh pengachau tu nyadi, dia deh rumah Temenggung Simpi Pala enggau rumah Gunggang Gerasi di menua Rantau Panjai enggau di Nanga Deluk lalu nyadika alai pintu bunuh. Laban sida iya enda ngarika ari sepiak nya sepiak nya nadai ngarika sapa-sapa. Tang mina deka nyerara ke kayau nya au ambi sirai badu bekayau ari ulu ai enggau ili ai. Lebuh deh apai Ramba tu datai ba rumah Temenggung Simpi Pala ba menua Rantau Panjai, dia iya lalu betemu enggau Jeburi. Jeburi tu ku jerita bini Temenggung Simpi Pala. Nyadi maya nya Jeburi tu mandi ba pendai kediri tudah tuai. Laban ke nyu tinggi hari laun ngintu utai penama semua ba bilik ne tadi ti kalih ngejam kitai ke maya hari diatu. Nyau ga udah manggai pukul 10 pagi. Sereta meda sida nya datai ari ili, Jeburi lalu ngasuh sida ngetu lebuh ke mansa nya. Keterubah iya tadi sida apai ramba nya enggau apai jega enggai enggai ngetu. Bendar Jeburi tu majak ngasuh sida iya ngetu ngumbuk sida iya enda tau enda enda ngetu. Ninga nya pia tadi sida apai ramba pan ngetu ga. Lalu nguing ke perau sida iya ngagai tebing ai ke iya. Jeburi lalu nanya iya nama kebuah sida tau bangat tau ngemayuh nya tubuh datai ari ili nyin. Apai Ramba lalu madahka pejalai sida. Sida nya nurun mansang ngayau ngalahka menua sida Mandau. Pia mega rumah sida Sumping pia mega terus deka ngelaburka rumah Temenggung Apai Rusuh di menua Ulu Ai. Tiga menua ka dikayau sida iya. Nyadi kebuah jaku sida nya nyemunyi nya. Dia Jeburi lalu nagang enda ngasuh sida iya. Nama meh kebuah kita deka kiruh datai ngenyauh nya ka nguji ngalah ke lubang baya. Nanga Tiga enggau Nanga Mujan lalu ngenusahka diri ngelaban Wong. Enda kita nemu orang rumah Tegeran, rumah Jengkilan di Nanga Musin nya endang orang ti beburung raya, beburung rindang. Enti malam sida nya ke bekupang bejaga ba Batu Anchau. Enti maya pagi, sida nya meh ke benyembi di puchuk kayu galau. Reti nya, sida tu endang orang ke lebuh malam hari besalai kepala munsuh lalu lebuh maya siang hari sida iya diau betan di rumah ngirai diri. Pia ku Juburi wai madah sereta nusi lalu nagang pejalai sida iya. Tang meh sida iya bangat keras ati, enda ninga ke jaku tagang enda mending ke jaku tagang Jeburi. Sempama ku jaku, tama ngagai pending kiba, pansut nengah pending mua sepiak kanan, jaku pesan jaku tangkan jaku tagang Jeburi nya tadi. Kebuah alai Jeburi berani meri sida Apai Rama jaku nya laban iya empu sigi endang indu datai ari nya tau ke belaki nguai ke Temenggung Simpi pala ke iya lalu iya empu mega endang petunggal enggau Apai Rama. Ukai nya orang bukai, bala. Iya mega lalu betenah madah ke orang menua Nanga Musin ke endang ditemu diau di pintu bunuh nya sigi suah udah nulung orang ke diau di menua Ulu Ai belalai ngalahka menua Kumpang. Ooh enti munyi tu berita. Orang nya meh ke dulu dalahka kitai laban sida iya bangat kelalu udah nipu mudi kitai. Pia ku Apai Rama seduai Apai Jegam. Meda sida bangat enda alah tagang Jeburi. Kejang sida ke deka angkat mupuk, dia Jeburi lalu bepesan ngagai bala sida enda ngasuh munuh unggal iya bini Jengkilan. Nyadi unggal indu Jeburi tu tadi belaki jadi enggau Jengkilan lalu nitih nguai tama ke bilik sida Jengkilan kin rumah sida Jengkilan tu di menua Nanga Musin. Pia ku Jeburi, bini Jengkilan nya minta kasih anang munuh iya. Laban nya endang sigi bakih aku amai amai. Pia ku sebana Jeburi ke di wai. Au amai apai Rambang, apai Jega, kita genggai tagang aku, kita gena ninga jaku aku. Ti kita bisi tepeda ke iya, bini Jengkilan. Anang kita munuh iya. Nya mai kita ngelaika iya, ketanda iya. Enti kita bisi meda berema anak mit lalu nyandik anak iya ngena puak lebur api, iya meh nya anang kiruh munuh iya. Minta kasih ke kita, ukai nya nemu utai tudah tuai baka aku tu meh nya belaki nguai ke menua orang. Pia ku Jeburi wai. Au pengudah ninga jaku pesan Jeburi nya tadi. Au, sida pan lalu nyediaka diri empu deka nampung mudik baru. Datai sida di Nanga Tebelian, dia sida lalu uhh sangkai nyadi Apai Rama lalu bejaku. Nyadi semua kita ke ngerambing bedarat nya lagi dudi. Awak ka aku dulu mansang merau kin dulu. Kitai enda ibuh bepenginau enti aku udah nuntung di pengkalan. Nya baru kita ke ngerambing nya tau besedia ngalahka rumah munsuh. Pia ku iya ke deh wai bala sida Apai Ramba palu merau mupuk ngejang nya. Datai perau Apai Ramba ba pangkalan rumah orang Nanga Musin. Dia iya lalu betemu enggau bala indu ke benung mandi au laban maya nya nyu lemai ke deh wai. Bala indu ke mandi tu tadi Lalu mesan ngasuh Tegeran seduai Jengkilan sama nurun kai. Bepadah meh sida iya madah ke bisi temuai datai. Laban Apai Ramba ngemula sida ke indu nya madah ka berandau enggau seduai iya enda lama. Bisi utai ke padah, utai ke berat ko sida ko Apai Ramba ke diwai. Peda enda lama udah nya seduai perlu datai. Tegeran nyandik kambut lalu dikentudi ke Jengkilan mai kungup. Sereta seduai deka nuduk kediri. Angkat Apai Ramba ke dia lalu ngamuk sereta munuh seduai iya. Nadai bebah bah bah. Ni bala indu ke mandi bepenai dia parai magang kereja ke Apai Ramba. Sereta udah meh parai tenggaran seduai jengkilan alai bala mayuh ke besai pan bedarat entadi lalu datai nuntung ba rumah munsuh lalu ngalah ke mensia mayuh ke bisi ba rumah orang Nanga Musin. Nyadi rumah orang Nanga Musing lebuh tu tadi puang bendar nadai orang ke laki laban sida iya nya udah begiga ke ikan ngagai danau. Semua indu enggau nembiak enggau orang ke tuai-tuai umur ke sakit ke enda dapat bejalai ke udah tuai ke tinggal dia sida Apai Ramba bisi munuh munsuh lalu bulih dengah 30 iti pala sereta bulih perapasan tajau 30 iti. Enggau bulih mega bala indu ke ditangkap ambi ke nyadi ulun. Udah malah rumah orang ke nanga musin tadi. Nya baru sida iya ingatka jaku pesan Jeburi. Apu, parai laban kita nya giga indu ke pedah ke Jeburi tadi bini Jengkilan. Ko Apai Ramba ke diwai. Sida iya pan lalu begau. Begiga dini alai bangkai indu ke dipadah ke bisi besandik ke anak mit ngena pua kumbu bebuah lebur api munyi ku pesan tangkan Jeburi tadi. Ambis meh digiga sida iya ke indu-indu nadai ga sida iya meda. Nyadi bini Jengkilan tu tadi baka tu. Lebuh rumah sida itu tadi benung dalah ke munsuh. Dia dia tu tadi benung nempa periuk tanah ngena pua tekalung. Lalu betudung ke pua tekalung nya mia tadi ke diwai alu ngelari kediri ngelesit kediri ari bala mayuh sereta naban ke anak iya alu nyau ke babas ke nadai temu tunga agi. Ko jerita iya aja ke idup maya nya kelimpah ari bala lelaki ke udah nyau ngiga ikan ke danau tadi. Nyadi anak indu iya siku ke benama Simpo enda sempat ngelari kediri ko jerita. Simpo tu baru ka ngangkat ke empu dara iya tu tadi bemain sebelah ruai enggau bala bakih kini indu tadi. Nyadi sida kini indu nya enda dibunuh, tangkap. Tanchang ngeruba jari ba rekung sida iya pan lalu tangkap orang. Nya malai tadi anak bini Jengkilan. Iya ke mit ulih taban ke lari. Ketuai ke benama Simpo tangkap sida apai Ramba empu. Nama. Alah meh rumah sida musin ko jerita ke diwai. Apai Ramba lalu mai bala iya pulai Kumpang. Lebuh sida nyau datai di rantau ai lalu mansa rumah Gunggang Gerasi. Dia da Apai Ramba lalu ngetu sereta nusui kediri ngagai Gunggang Gerasi madah kediri udah ngalah ke rumah sida Tengkaran enggau rumah sida Jengkilan di menua Nanga Musin. Ooh naka ga nuan tu baka tu dunggal Apai Ramba. Mansang nurun ngayau enda bepadah lalu munuh orang baik ke nadai penyalah. Pia ko Gunggang Gerasi nyaut iya wai. Mua Gunggang Gerasi ke ninga berita ke debai Apai Ramba nya. Enda rai entu lantang. Gunggang Gerasi lalu nurun ari rumah iya ke tengah halaman kia. Nangkin nyabur iya. Iya perlu nyintak nyabur iya, iya perlu mai Apai Ramba bepantap, bebunuh. Apai Ramba enggai. Iya enda engkeretik Apai Ramba tadi, enggai ngelaban. Aaa nyau kepuas iya ke ninga jaku putap Gunggang Gerasi ke mai iya belaban madah ke iya beli munuh orang ke nadai salah. Nya deh baru Apai Ramba tu nusui. Nusui kebuah diri ngalah ke orang nanga musin laban ari jaku asuh Jeburi bini Temenggung Simpi Pala ke madah ngagai iya orang nanga musin tu aum juak enggau ari orang ulu ai lalu bisi kala udah enggau munuh orang ari menua Kumpang. Ninga munyi nya tadi, dinga ko nyawa Gunggang Gerasi pan lalu usai baru merak. Bula jeburi nya, nadai orang nanga musin kala enggau sida naga sida Temenggung Apai Rusuh enggau Sumping mansang ngayau ngalah ke menua kita. Dek arap ke jaku iya nya, ukai nya bisi mindah ari rumah nya. Ko iya ke dik wai. Enti deka betanya tu kami tu tanya dik nang sigi sepejalai sepemakai semenua sepemindah kini tunga kini kulu kili kin. Pia Gunggang Gerasi. Jari iya agi reramang magai nyabur. Mua iya mirah. Nama agi deh, lalu nesal sereta berasai tusah ati Apai Ramba ninga jaku Gunggang Gerasi nya tadi laban sida iya ke udah kelanjur ngayau ke iya. Nya alai iya lalu mai bala iya undur. Undur meh sida iya. Lalu lebuh datai ba pendai rumah Temenggung Simpi Pala di menua Rantau Panjai, sida iya lalu ngetu baru ga nusi berita diri ngagai Temenggung Simpi Pala iya nya perau sida benung sarat laban pala munsuh ulih ari menua Nanga Musin. Dia deh Apai Rama lalu bejaku ke Diwai. Enti di ka nanam igi semakau ba amau dan kara di menua Nanga Musin tau di mudik kulu unggal. Ku jaku Bungah Apai Ramba enggau Temenggung Simpi Pala. Tekenyit bendar Temenggung Simpi Pala ke di wai. Ninga jaku inya tak lalu angat. Au, iya palu angkat sereta ngedar ke nyabur iya lalu mansang ngeransi ke tanju kin. Peda sepia lalu rarat. Iya lalu ngangau mai sapa bagi sida Apai Ramba deka betengali au bebunuh ngelaban iya. Nyadi Apai Ramba enggai. Lalu sida pan lalu majak undur kili pulai ke Kumpang. Aaa nyau kelama-lama sida ke undur, sida pan datai ba menua Nanga Bui. Sida lalu ngetu ba Rumah Untung, Rumah Bulan enggau Rumah Bantin. Apu, dini kita nurun ngayau nya unggal? Ku Untu ai. Ih, dia meh nadai bangat jauh. Ba menua Nanga Musin unggal. Pia ko saut Apai Ramba ke dik wai sambil iya ngulung nginsap iya. Pia. Bulih kita kati baka? Ko Untu nanya Apai Ramba. Nya ga dik meda iya, peda dik perau kami nya penuh laban pala munsuh. Peda dik sepiak nyin penuh laban bala ulun. Bulih ukai enda bulih. Dengah bisi ngan 30 iti pala nya dia. Lalu tangkap bisi 30 iku mega dibai kami. Perampas sereta penuh bedunju nya dia. Pia ko Pai Ramba ke dewai lalu lekik-lekik iya ketawa. Nyadi lebuh untu nya tadi tepeda ke semua bala ulun ke tangkap tak indu memagang-magang. Sida ke baru ngangkat diri empu dara, iya ke udah dara. Au kindai orang ke deka agi dapat menya tadi ke diwai. Bala baka singu nyabak dalam perau tanchang orang jari enggau pala. Dia diuntu ke diwai tena membukai tak tepeda ke Simpo. Simpo tu udah nyadi kena tangkap nyadi ulun Apai Ramba. Alu berasai sinu tudah untu tu tadi ke diwai. Nyadi untu lalu minta diri deka nebus Simpo ari tangkap iya. Kati unggal Apai Ramba. Aku tu tengok endar meda ulun ti nya. Bangat tah mayuh amai. Engku nya memekang ga tiga iku. Ka nambah ke siku dagi aku nya. Betul endar ngedi nya bisi mai. Kati enti aku minta ngedi siku ka dik. Pia ku entu ai. Madah agi Apai Ramba. Emm tau ah. Tang ti deka minta siku. Di natau nan nebus siku ulun nya. Ngena tajau menaga sigi ke ditutup ngena setawak selabuan. Pia ko Apai Rama. Untu au lalu nyadi iya ke di wai nebus simpo nya tadi. Iya enggai berupai deka nebus simpo tang iya sengaja iya milih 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 da nya iya lalu nunjuk ke simpo. Au udah meh Apai Ramba nya ke mupuk tadi ke di wai. Nya baru untu tu madah. Aku enggai nyadi nak nebus dik. Mang Simpo. Laban dik tak bangat tak anak diri sepetunggal enggau aku. Kati ka aku nak nebus dik. Apai dik jengkilan petunggal aku. Aku ngelala dik. Engka dik nak ngelala aku. Ari ke dik mati nyadi ulun sida Pai Rambang. Nya alai aku mai di diau ngaku ditu. Ba bisi anak dara aku dia enggau dia bekaling. Pia ku iya madah enggi Simpo ke di wai. Nya baru Simpo nemu untu tu tadi bala sida iya. Dia meh Simpo diau enggau untu ba menua Nanga Bui. Aaa pin lama udah meda orang menua Nanga Musin ke udah ke udah punggur. Dalah ke bala sida Apai Ramba ari menua Kumpang. Dia Gunggang Gerasi, Naga, Sumping lalu nurun. Au ngejung tudah ujan. Ujan tu tadi mandau enggau Temenggung Simpi Pala. Mansang ngayau bebalas nguji ngelebur ngalah ke menua Kumpang. Sida lalu mai bala bansa Baketan ari menua Ulu Ai. Kira meh bisi bulih seribu iku tubuh bala Baketan nya bai sida iya. Tambah enggau tubuh sida iya mayuh amai. Sida lalu nurun ngayau. Dia digunggang Gerasi lalu bejaku iya. Enti Temenggung Simpi Pala enggai enggau kitai nurun ngayau. Rumah iya ila lalu dikalah kitai. Kayau ulih kitai laban pengawa kitai ke kachau ke bepun ari jaku mulut bini iya Jeburi. Ke ngepun ke orang menua Kumpang nya ke nyau ngayau ngalah ke menua Naga Musing. Pia ku iya ke diwai. Ninga bejaku munyi nya tadi bala penarai mantah. Sida pan lalu endur. Nyadi lebuh sida datai ba nanga enda jauh ari rumah panjai Temenggung Simping Pala dia sida lalu ngetu lalu ngasuh bala bansa Beketan begiga ke ipuh. Sekumbang sida ke ngetu begaga ke laja enggau ipuh tadi, ari nya baru Sumping seduai Naga beseruan ngagai Temenggung Simpi Pala mai iya nurun enggau sida iya nurun ngayau ngalah ke menua Kumpang. Ninga jaku anjung seruran Sumping seduai Naga, dia Temenggung Simpi Pala lalu bejaku, Ooh, kati ka aku tu ka enggau kita mansang nurun ngayau ngalah ke bala ipar enggau ngayau ngalah ke bala mentua aku din. Bangat ngai nyadi nya. Tak bala aku mega magang nya din. Kati kita enda nemu bini aku Jeburi nya endang sigi menua din. Apai indai endang sigi din. Semuti ke nya ke belaki nguai ka aku kitu. Ngai nyadi aku deh bai kita munuh sida nya din. Pia ku Temenggung Simpi Pala wai bejaku. Oh enti nuan enggai enggau kami nurung ngayau ngalah ke menua Kumpang ngambi ke bebalas ke pemarai bala orang ke udah munuh Nanga Musin. Rumah nuan tu ke dekalah kami ila. Pia ku Seruan madah ngagai Temenggung Simpi Pala bejaku au Sumping seduai Naga. Ndai. Kati ku nya tau baka nya deh bakih. Nama chara aku tu debai bala kita. Nurun mansang ngayau munuh bala mentua bala apai indai aku empu din au ba menua Bukong enggau di Selindung nya. Ko saut Temenggung Simpi Pala Gewai. Ninga jaku iya tadi tak madah kediri enggai. Dia sida tadi palu mulai kediri. Datai sida ba tugung bala mayuh. Sida palu nusui. Madah ke jaku Temenggung Simpi Pala entadi. Ninga pia Gunggang Gerasi tusah meh ati. Ninga te jaku Temenggung Simpi Pala tak melintang bendar. Sida Gunggang Gerasi berasai tusah bendar ati nya alai sida pan lalu undur laban enggai enda bejaku betemu mua enggau Temenggung Simpi Pala nya empu. Datai iya sida iya di rumah Temenggung Simpi Pala, sida lalu berandau baru ga enggau iya empu laban ka nentu ke jaku nya tadi. Nyadi Temenggung Simpi Pala endang nadai berubah binsur jaku laban madah kediri enda nemu chara gaya baka ni ka nurun ngayau mulau menua nyin tak menua mentua bala ipar magang-magang magang. Kenya ke nya tadi apai indai bini aku nya sigi mediau menua din. Nya nya aku tu bai kita munuh sida iya din enggai nyadi. Ti kita ka, kita kediri. Enti menua bukai nibuh tanya udah sepa jaga kita tu nurun bai aku tang menua bala aku empu aku enggai. Pia ko Temenggung Simpi Pala. Ooh nuan Temenggung Simpi Pala enda tau enda nurun enggau kami ngayau ngalah ke menua Kumpang. Laban orang ari menua Nanga Musin udah parai sereta udah bulih pengerusak enti enda ketegal jaku petenah ari bini nuan Jeburi ngagai bala sida Apai Ramba ke nurun mansang ngayau suba. Pia ko Gunggang Gerasi ke diwai. Ninga jaku nya, Temenggung Simpi Pala ada nengenjing enda berait. Tang sida iya lalu mai orang mayuh ngaga kuta ba rumah panjai sida iya dulu beguai enggai ke bala sida iya nurun undur ngayau. Sehari nya sida iya ngaga kuta ngelingi rumah panjai tadi pan lalu ulih tembu ga. Nyadi bekau kuta rumah panjai sida tu tadi agi bedau meruan nyentuk ke diatu ke diwai. Agi ulih dipeda nyentuk ke sehari tu ba tebing kanan rantau panjai mudik Batang Ai. Lebuh sida iya betatam di menua rantau panjai. Nyadi, berita sida nya tadi bisi kena didinga bala sida Apai Ramba ari menua Kumpang. Nyadi bala sida ke ari ili pan endang udah besedia nganti rumah sida iya kenang diserang munsuh. Iya nya bala sida Gunggang Gerasi. deka datai ngalahka menua Kumpang. Temenggung Simpi Pala enda enggau. Enggai enggau. Nya meh tadi Temenggung Simpi Pala lalu ngaga kuta ba rumah iya nangi ke orang nyerang rumah iya laban enggai dibai orang. Tambah mega sida Gunggang Gerasi udah mansutka jaku deka ngayau mulau rumah sida iya. Nyadi sida Apai Ramba lalu ngaga ipa, ipa jaga ba Nanga Seramat. Dili agi ari menua sida iya, ukai ba menua sida Kumpang kin dili kin agi, ngambat penatai sida munsuh Gunggang Gerasi. Nyau ngalih hari, bala sida Gunggang Gerasi penalu undur. Nyadi malam nya, sida iya undur ari ulu merau begadai-gadai. Nyadi kira maya tengah malam, dia meh bala ke jaga ipa ai sida Apai Ramba di Nanga Seramat lalu bisi tepeda kenaya api orang datai nyau baka lilau datai nuju sida ngagi ulu kia. Meda utai te baka nya, sida lalu belanda beguai-guai ngerah orang ke di rumah madah ke bala munsuh nyudah ka semak datai ngalah ke rumah sida bebala mayuh. Sereta ninga berita nya, dia Apai Ramba lalu bejaku madahka utai ke bisi dipeda sida nya semina api ngapa tang ukai api bala munsuh. Iya lalu nganu bala ke jaga tadi lalu ngumbai sida nya buyan sereta takut. Apai Ramba lalu muru bala ke bejaga tadi ngasuh bala sida kin baru. Lebuh sida nyu datai ba Nanga Seramat dia baru, Sida nadai meda api nya agi laban bala munsuh tadi udah ngelebus merau ke ili kin. Sida iya pan lalu pulai madah kediri nadai agi meda utai nya ngagai Apai Ramba. Ninga berita nya tadi, Apai Ramba lalu bejaku, Nya alai aku tadi ngumbai nya utai ngapa ke dipeda kita nya ukai api munsuh. Ku Apai Ramba wai. Aa kira menyau maya dini hari dia bala sida Sumping enggau bala sida Naga pan lalu ngalah ke rumah sida Gelau enggau rumah sida Kemarau di menua Setuga. Rumah nya pan lalu ulih mega dikalah ke sida iya laban orang ke laki endang sigi kering-kering nadai dia laban udah enggau bala sida Apai Ramba ngeram ke ipa di ulu din. Nyadi dengah tangkap enggau perapasan. Ulih bai sida sumping enggau naga tu mayuh bendar ke diwai. Tang nadai ga madah penyampau iya. Nyadi rumah panjai bukai iya ke ulih dirumban sida sumping enggau naga dikayau ngelingi menua nya sigi lalu retung memagang tunu sida iya ngena api. Lebuh maya agi urap hari, benung bala sida Apai Ramba ke agi ngeram ke ipa ba Nanga Seramat dia, Dia deh bala seraya tekenyit. Au maya malik ke ili laban meda langit nyu terang kuning bebendang laban asap enggau pandang perchi panchar api ke ngangus ke rumah ti udah tunu bala sida munsuh. Nya baru sida iya nemu ngadang rumah sida iya din sigi udah retung diempa api ditunu munsuh bala sida iya di rumah pan udah dikayau mati laban munsuh malam nya. A Udah ke ulih ngalah ke rumah sida Apai Ramba, dia Naga seduai Sumping pan lalu ngulu mai bala nembiak seduai pulai mudik ke ulu kin. Nyadi bala nembiak Temenggung Simpi Pala siku ke benama Kibung. Kibung tu ngulu ke bala orang bukai pulai bedarat enda ngena perau. Taja pan Temenggung Simpi Pala tu tadi enggai enggau sida iya bekayau, Tang meh Kibung tu tadi, iya siku aja nurun. Nadai temu orang nya tadi enti iya temu Temenggung Simpi Pala. Sigi enda dasuh ditagang. Semua lelaki-lelaki sigi enda tau enggau nulung sida naga sida Sumping tu bekayau. Pia ku atu Temenggung Simpi Pala nya iya ngaga kuta. Tang meh Kibung tu tak enchuri belalai pansut alu nitih ke sida naga sida Sumping. Laban ke lama enda bekayau, ku iya ga kedi wai. Meda Kibung tu udah ngelulu ke bala sida ke pulai ngayau ke bedarat dia tadi deh wai. Dia deh bala sida Apai Ramba enda nyadi munuh sida ke bedarat tadi laban iya nyu meda petunggal iya empu. Uji enti nadai Kibung nya abis bala musuh nya rekak pepat Bebunuh pantap dia. Tang laban ke munyi ku jaku Apai Ramba tu tadi laban ke meda Kibung. Kibung tu tadi iya ngelala petunggal iya empu. Kenya kenya tadi. Udah meh sida iya meda bala munsuh mansa memagang, nya baru Apai Ramba seduai Apai Jega mai bala nembiak seduai lalu ngepung bala sida ke bedarat nya ngulu ke Nanga Semeramat. Datai bala naga di menua Nanga Piat dia Apai Ramba lalu ngangau ke sida iya mai sida iya ngetu bebuti. Nyadi orang ke dikangau nya tadi sida ke ngena perau. Nyadi Apai Rambau enggau Apai Jega mekat dulu ngagai semua bala iya. Orang bukai tau bunuh magang tang kibung kita anang munuh laban kibung petunggal kitai. Pia ku nya tadi. Sereta Apai Rambau enggau Apai Jega tu tadi meda sida naga sida sumping merau mansa nya. Apu ngetu dulu meh unggal. Au seraya belelak kita ke bekayuh mai perampasan enggau mai pala dengah nya ngetu meh. Engka nya kita dili din tadi agi belala bebuti. Ditu kitai nampung iya baru. Bedau temu meh nyangka nya manuk mina kering maya tumu malam tadi. Iya di dini hari tu engka nya lemi bulu manuk ari sepiak nyin. Pia ko Apai Ramba ke diwai enda enda tajam jaku Apai Ramba ke diwai. Ninga munyi nya. Sumping enggau naga ke diuai. Ada nangat ati dua iya. Dua iya pan lalu mai semua perau sida enti tadi ngerambing ke tebing tanchang ba kayu sida iya palu angkat lalu niki ke tebing. Sumping seduai naga nang madah diri empuka narai nyaut enggai. Nyadi perau kayau sida palu sangkai ke ba tebing. Sida iya palu angkat lalu beguai deka belaban. Nyadi orang ke nyadi manuk sabung sumping nya suba ko jerita ke benama Tabuh. Tabuh tu sigi udah dulu mutus kepala munsuh ari sida Apai Ramba. Udah nya tadi datai ga Sibat. Sibat tu manuk sabung naga madah kediri udah mayuh bala munsuh ba menua Ulu Piat bakal laban iya. Au. Nama deh. Sibat empu lalu bulih dengah rawai empat, lalu iya ke bensumbar enturun besi mega bulih dengah pala sigi. Udah meh sida nyu nemu endur bala nembiak Apai Ramba au ke belalai tadi ke diwai, sida lalu mupuk nyidi sida iya. Semua nembiak Apai Ramba mati magang kereja ke sida iya. Sida ke bamuk betachah bebunuh nya dia, nadai entulih ngelaban sumping sida naga laban sida Apai Ramba tu tadi enda chukup tubuh mayuh dah mati. Lalu pia mega semua sida ke agi idup lalu ngelarika diri ngagai menua Kumpang Kulu kin debai Apai Rambau enggau Apai Jega. Nyadi naga seduai Sumping tadi, aki Pengulu Gerinang enggau Pengulu Jinggut ke diau di menua Balih, Batang Rajang, nyadi simpang ke bedengah Radin Apai Embuas lalu maya kayau tu aki Pengulu Imong enggau Pengulu Jalik ke diau di menua Kumpang. Radin nya aki Pengulu Masam ke diau di menua Ketibas. Ketibas Sung lalu sama petunggal diri menyadi enggau Simpang. Nama orang Simpang tu ai. Dulu ari tu kelia menua Batang Ai nadai kala bebunuh ngelaban diri sama diri ko jerita ke di wai. Laban sida iya endang sama diri sekaban babakih diri sebelayan menya tadi memagang endang nadai orang bukai. Nyadi kenyau ari tu tadi baru menua nya kachau bilau. Siga resa. Kachau belama lama lama berengkah ari nya tadi nya berengkah sida ke ngayau agi nanga musin tadi au bepun ari sida menua Kumpang nya tadi. Alah datai ngagai bala bansa Iban ke lalu disabung Raja Sarawak bebunuh ngelaban diri sama Iban. Lebuh ke bebunuh ngelaban Raja Sarawak Bisi bala sida nya tadi ke diwai ke menang kulu lalu bisi menya tadi wai ke menang kili kin lalu bebunuh diri sama diri enda bapai enda bindai laban enggai enda dikumbai orang kering sereta berani rambau nya kelia. Tambah mega endang sigi sama ngembuan pengaruh lalu buji uji. Kitai agi ngingat kediri ti udah alah sida Apai Ramba tadi keduai lalu mai bala besai mai bala mayuh baru mansang ngayau ngalah ke rumah sida Apai Likup di menua Entago ari atas menua Nanga Jengin. Nyadi lebuh tu tadi rumah Apai Likup nya udah punas kena serang bala sida Apai Rambang Apai Jega ku jerita. Meda menua sida nyau agi majak kachau bilau. Au, enda nemu bebaik dia alai Sumping lalu mai Temenggung Simpi Pala pindah ngagai menua ke nyamai agi tau alai sida iya diau beranak betelesak. Nyadi Temenggung Simpi Pala lalu madahka diri enggai pindah laban iya enda tetinggalka Petara ke bisi ngemataka iya ba Bukit Tunggal ari ili Nanga Kaung. Meda iya enggai enggau sida Sumping lalu mupuk pindah ke menua Batang Jekalan. Mupuk meh sida Sumping tadi ke diwai nadai dia agi. Nyadi Naga lalu mai bala nembiak iya pindah ngagai menua Batang Kanyau, Kalimantan Barat, Indonesia. Lalu diau ari ulu menua bansa Memaluh. Nyau ke lama udah diau dia, dia Naga lalu pindah baru melunggang ke menua ulu ke Tibasung. Lalu berumah ba menua Rantau Likau. Lebuh sida berumah ba menua tu, sida iya endang agi meruan dititihka bala sida Apai Ramba ngena chara kayau anak ari menua Kumpang. Tang bala sida iya nadai kala pedis baka ke udah. Ari menua nya, sida Naga lalu melurut ngili ke Batang Ketibas lalu berumah ba menua Nanga Menuan. Nyadi Sumping tu parai lebuh sida ke berumah ba menua Genting Tilan ba menua Bukit Chundung, ba entara ke menua Ulu Ketibas enggau Ulu Jekelan. Udah parai Sumping, dia iya lalu diganti anak ke benama Gerinang Nitik seduai menyadi iya ke benama Unggat. Nyau kelama udah Sumping seduai Naga udah nyau pindah, nya baru Temenggung Simpi Pala pindah ari menua Rantau Panjai ke menua Seriang. Di menua Seriang, nya baru iya balat bendar bebunuh ngelaban bansa Tawang, bansa Selimbau, bansa Kantu. Bala sida Temenggung Simpi Pala tu menang au nalah laban orang. Nya alai bala bansa Iban bisi bulih bagi enggau bempu danau au datai kemaya hari tu. Papan antara danau enggau bansa Iban enggau bansa bukai agi bedau meruan bediri dia datai ke sehari tu lalu dikumbai orang menua nya Tanda Tembang. Nyadi Gerinang Nitek seduai Unggat pindah ari menua Nanga Menuan ke alai seduai balat bendar bebunuh ngelaban bansa Lugat, bansa Ukit enggau bansa Tanjung ke berumah panjai ba menua Nanga Gat. Nyadi laban munsuh ke mayuh. Lalu nama nya nyurut kediri ke ulu Batang Rajang enggau Balih. Sereta lama bendar keduai baka nya bekayau penama semua charut menya tadi ke kayau anak menya tadi. Udah meh parai Gerinang Nitek nya alai pengawa ke nyadi ketuai lalu diganti Gunggang Matari. Parai Unggat dia alai iya ke nyadi ketuai lalu diganti Keling. Nyadi Keling seduai Gunggang Matari tu diri menyadi, ku jerita. Seduai tu tadi sama anak Unggat. Tang Gunggang Matari tu diiru Gerinang Nitek, ke nya ke cherita iya. Gerinang Nitek tu bebini au ngambi anak Simpo ke udah kena sebut kitai ba pun cherita pengachau sida Apai Ramba di menua Nanga Musin ke bambai Utun tadi. Simpo tu tadi anak iya ke jadi enggau Gerinang Nitek tang dalam kenang tu nadai ga nyebut sapa laki Simpo tu. Nya ke beranak ke Gunggang ke bensumbar Matari. Gunggang Matari tu beranak ke Semalan ke lalu belaki ngambi Lun ke lalu beranak ke Miluh. Nyadi Miluh tu belaki ngambi Pengulu Atan lalu beranak ke Pengulu Nyanggau seduai Adi iya nya ke benama Pengulu Jinggut di menua Mujong dalam pati menua Balih, Batang Rajang. Nyadi Keling lalu beranak ke Rando ke lalu belaki ngambi Lang seduai lalu beranak ke Pengulu Gerinang dalam menua Batang Gat. Pengulu Gerinang lalu beranak ke Pengulu Kumbong ke lalu nganti iya nyadi ketuai ba menua Batang Gat kelia. Di menua Seriang, Temenggung Simpi Pala lalu berumah di menua Nanga Badau. Alai iya lalu beranak ke Temenggung Runggah. Temenggung Runggah lalu beranak ke Temenggung Buah, Temenggung Guntur enggau Ba. Nyadi Batu tadi jadi enggau Bejau lebuh sida iya agi diau ba menua Nanga Badau lalu beranak ke Garung. Nyadi Garung tu ku cherita belaki ngambi Jubang lalu beranak ke Temenggung Koh lebuh sida iya diau di pulau menua Ensulit dalam menua Batang Kanyau. Nyadi bala sida Temenggung Koh tu diri menyadi mayuh ku jerita. Nya alai menyadi iya siku ke jadi enggau Pengulu Gerinang lalu beranak ke Pengulu Kumbung dalam menua Batang Gat. Ari menua Batang Kanyau pia mega ba lalu pindah ke menua Ketibas. Tang iya endang dudi agi pindah ari bala nembiak ke betuai ke Sumping seduai Naga. Lebuh ba tu tadi datai di menua Bukit Mubau, dia iya lalu betemu enggau Iban siku ke benama Melintang ke datai pindah ari menua Batang Ai. Ari menua ke dikumbai Tembawai Sandung. Enda berapa jauh ari menua Nanga Delok, ari Bukit Mubau, Melintang lalu nitih ke ba berari-rari iya. Nyentuk ke menua baru alai sida iya pindah nyu nadai utai ngachau ngerau agi. Lebuh ba tu tadi diau di menua bangkit dalam Ketibas. Dia sida iya lalu pechah empat buah rumah. Nyadi sekeda nya lalu diau mendam ba dalam Ketibas lalu bisi sekeda tadi pindah ke menua Kenawit. Nyau kelama udah nya ba tu tadi lalu pindah baru sereta diau enda jauh ari menua Nanga Ketibas. Ba menua tu, iya lalu bepangan enggau Sekalai seduai Sawing, iya nya tuai bansa Kenawit enggau bansa Tanjung. Lebuh nya, seduai iya pin nundukka perintah menua Sarawak ke betuai ke Raja Brooke. Udah nya tadi Ba lalu pansut ari menua Nanga Ketibas lalu berumah di menua Nanga Ngelai enda jauh ari menua Song. Lebuh iya diau ba menua tu, iya lalu besebila bepangan baru enggau Sawing. Sawing lalu meri iya tajau menaga siti. Pia mega ba malas Sawing enggau ulun iya siku ke benama Atok. Kira tiga taun udah iya diau dia. Dalam taun kandang 1870 an suba, maya Balang tuai Iban ke diau di menua Ketibas kangkat ngelaban Raja Sarawak, iya lalu dibantu menyadi iya ke benama Enjup. Meda pengachau nya udu nyadi, nya alai Ba lalu mai bala nembiak iya pindah nikal ngagi menua Batang Kanyau. Ari menua nya, taja iya enda tentu bebendar ngelaban Raja Sarawak, tang iya selalu datai mantu bala sida Balang. Nyadi penyarut tu tadi lama bendar nyadi ba menua Ketibas nyentuk ke datai maya Balang tu nyu parai digayang bala perintah Sarawak di menua Pulau Selalau, semak menua Sibu. Dalam kandang taun 1871 suba. Udah meh parai niang Balang digayang perintah di menua Pulau Selalau semak menua Sibu, dia menyadi ke benama Injup lalu angkat baru ngelaban perintah Sarawak dalam kandang Ketibas dalam taun 1876. Tiga taun udah pukas pengachau ke diketuai Enjup tu tadi, alai Kedu ke bensumbar Lang Ngindang ke datai ari menua Sekerang mega lalu angkat ngelaban perintah Sarawak. Ketegal iya ringat bendar kena tagang perintah muka layak enggau bansa Kantu. Nyadi Kedu Lang Ngindang tu ngelaban perintah empat taun berengkah ari taun 1879 nyentuk ke taun 1881. Dalam taun 1881, iya lalu nuduk di Bukit Setulak ba entara menua Ulu Sekerang enggau Ulu Kenawit begulai enggau bala Libau Rentap. Au. Udah kedu Lang tu tadi dialah kena serang bala sida Tuan Maxwell, orang kaya pemancha Nanang, Jabu enggau Utik, iya lalu mai bala nembiak iya lari baru ke menua Kenawit udah bekau sida ke diukum perintah ngena tajau 10 igi. Ari menua ulu Kenawit nya baru nembiak iya angkat baru pindah baru ngili ke menua Kenawit lalu diau berumah ba menua Embawang Asan datai ke maya hari tu. Di Ketibas udah bekau bala sida Enjup nunduk ke perintah nya baru bala nembiak Nembiak ba tu tadi mulai kediri kia baru ari menua Batang Kanyau. Tang ba udah parai tuai di menua Batang Kanyau. Nyadi orang ke ngulu ke bala sida pulai baru nikal ke Batang Ketibas nya menantu ba ke benama Jubang. Jubang tu apai Temenggung Koh. Lebuh sida iya datai menua Ketibas, sida iya nadai agi numbuhka pengachau di menua nya. Tang sida iya apin mayar pupu ngagai perintah Sarawak laban kena sungkak ke pengachau bala Iban di menua ulu Batang Ai. Sekumbang sida iya diau jenuh nya tadi tu wai nya alai sida iya lalu bisi hari ka pindah ngulu enggau ngili ai Batang Rajang. Di menua ulu Batang Rajang, sida Jubang apai Temenggung Koh tu tadi lalu bebunuh ngelaban bansa Sekapan, bansa Kejaman, bansa Punan, bansa Lahanan, bansa Kayan enggau bansa Kenyah Badang di menua ulu Belaga. Pia mega, sida ke mudik ai Balih lalu bebunuh ngelaban bansa Lugat enggau bansa Lusum di menua Nanga Gat. Udah abis pengachau bebunuh ngelaban bansa bukai berebut ke menua di kandang menua ulu, dia bansa Iban lalu angkat baru ngelaban perintah Sarawak ke betuai ke Janting, Apai Pengarah Banyang seduai Ayum di Bukit Batu. Lama bendar perintah Sarawak kiruh laban pengachau ke digaga sida tu suba nyentuk ke sida tu nyu bebaik enggau perintah Sarawak dalam kandang taun 1924. Nyadi di menua Batang Ai dalam kandang taun 1884 suba, Ngumbang lalu angkat mai bala iya ngelaban perintah Sarawak. Dia Tuan Raja lalu ngayau bala sida Ngumbang tu enggau bala mayuh besai enggau bala mayuh besai maya nya kena ke semilan ari bulan tiga 1886. Nyadi bala sida Ngumbang tu alah Lalu, alai endur sida iya ngenan ngelaban Raja bala Sarawak iya nya di menua Tinting Kedang. Tu mega pengachau ke nyadi di menua ulu ai sekumbang perintah Sarawak udah ngayau sida iya sekali dalam taun 1868 suba. Nyadi dalam taun 1893, Ngumbang lalu angkat baru ngelaban perintah Sarawak lalu dibantu Bantin Kendang sama deka ngelaban perintah Sarawak. Tang, rambau nya, orang ke diau di menua Yong enggau menua Cheremin, Batang Rajang pan bisi mega pengachau lalu sida iya diserang perintah dalam bulan Mei taun 1894. Pemulai bala perintah Sarawak ke udah menang ngalahka menua Yong enggau Cheremin nya balu nya baru bala perintah Sarawak ngayau ngalahka bala sida Bantin di menua Delok. Nyadi lebuh kayau tu siku anak Bantin parai lebuh maya sida ke begau. Apin puas au ati sida tadi ngelaban Raja Sarawak dia Bantin lalu angkat baru lalu diserang Raja Muda Sir Charles Verner Brooke begulai enggau Tuan Deshon di menua Delok kena semilan Jun 1902. Ke lalu dikumbai kitai kelia Kayau Buntu. Semua bala Raja Sarawak ke enggau sama ngayau Durun kira ke bisi 12,000 iku. Tang kira ke 1000 iku ari bala sida nya parai ketegal kena sakit muang ai lalu orang ke nyadi penchilin Raja Sarawak maya tu iya nya Munan Pengulu Dalam ke datai ari menua Sibu. Laban kena jera ke penusah bala sida ke udah kalah ngelaban perintah Sarawak, dia Bantin enggau bala nembiak iya angkat baru ngelaban perintah Sarawak lalu ulih dialah ke Tuan Bali di menua Engkari. Udah alah bala sida Bantin tu, dia Tuan Bali lalu ngalah ke rumah sida Ngumbang di menua Betong Wi. Udah ndai bala sida ke rarat pindah ari menua Tuchong pan Nyadi, kayau dua bengkah tu sama nyadi dalam kandang taun 1902 tang lalu enda nemu ngasuh bala Iban ke diau di menua ulu din tadi tau jera agi agi bekayau. Meda bala bansa Iban ke diau di menua ulu lalu enda nemu jera, nya alai Tuan Raja empu lalu nurun ngulu ke mansang ngayau ngalahka sida iya baru. Nyadi, pejalai bala sida ke nurun ngayau nya tadi lalu betiki ari menua Nanga Menyang kena ke semilan Mac 1903 lalu ulih ngalahka menua Bukit Seligi di menua Ulu Jengin. Nyadi ketegal kayau tu, Ngumbang seduai Bantin lalu bebaik besemaya deka nunduk ngagai perintah Sarawak. Tang lalu kachau baru enda lama udah nya. Meda bala bansa Iban menua Ulu Ai agi ngaga pengachau penyarut nya alai perintah Sarawak lalu nurun ngayau sida iya baru kena 16 Jun 1904 diketuaika Tuan Baring Gould. Pejalai sida ke nurun ngayau tu iya nya betiki ke rumah betiki ke menua Nanga Mepi lalu beramuk di menua Bukit Kedang. Nyadi laban raban sida ke diketuaika Tuan Owen lalu bedarat meraka Sungai Telaus ngagi menua Ulu Engkari, bala sida tu nadai betempuh enggau munsuh. Tang semua umai enggau rumah munsuh ambis magang kena tujah bala sida alu ambis tunu udah magar-magar tung. Udah bekau kayau tu, bansa Iban ke diau di menua Ulu Engkari enggau Pan pan lalu sama nundukka perintah Sarawak lalu ka betemu enggau Raja Muda di menua Lubok Antu ba ujung taun nya. Dalam taun 1906, dia Ngumbang seduai Bantin suah bendar nurun mansang ngayau ngalahka rumah bansa Iban ke besemak enggau sida iya empu. Udah bekau nya, seduai lalu madahka diri ka nundukka perintah Sarawak. Tang lebuh Tuan Bali tu nganti seduai undur ke kubu di Lubuk Antu, nadai ga seduai iya datai. Nyau ke pememuas ke perintah Sarawak ke meda bala bansa Iban ke seruran nadai pengawa bukai ngaga pengachau enggau pangan diri bekayau baka nya tadi tu ai, kayau kitu kayau kin munuh tu munuh nyin kayau anak. Dia perintah Sarawak lalu ngasuh bala semua tuai-tuai raban bansa datai begempuru baum ba menua Kapit. Nyadi orang ketuai ke bisi kena kangau ngagai aum tu iya nya ketuai ari menua Ulu Batang Rajang, ketuai ari menua Ulu Kenawit, ketuai ari menua Ulu Batang Ai enggau ketuai ari menua Ili Batang Rajang. Nyadi lebuh pengawa tu, Sida iya bisi bebunuh empanchak ke babi kena 16 Mei 1907. Lalu taja pin semua ketuai-ketuai raban bansa udah besemaya enda badu udah besemaya enda tau bebunuh agi, tang Bantin lebuh ke bebaik di menua Lubok Antu dalam bulan September taun nya agi mengkang endang madahka diri enggai dibai bebaik au. Enti iya enda dulu agi nunggu semua bala bansa tuai bansa Iban ke udah nundukka perintah. Nyadi ketegal jaku Bantin tu tadi orang lalu enda nyadi bebaik. Nyadi kena ke 13 Disember 1908 dia Tuan Bailey lalu mai bala iya mudik nurun mansang ngayau ngagi Semanggang tauka Sri Aman laban ka ngulih ngalahka menua Delok enggau menua Mikai Pambar. Sida iya lalu betempuh enggau munsuh, tang enda lama bendar ko jerita. Semua rumah enggau semua umai di menua ngulu ke ai jenging nyentuk ke ai Mikai Pambar ambis magang tunu bala sida Tuan Raja. Udah bekau kayau tu, nya baru bansa Iban di menua Batang Ai nadai agi ngaga pengachau enggau penyarut. Lalu tu meh nyadi ke pengabis enggau penudi kayau Tuan Raja ngulu ke Batang Ai ke sigi endang menua lama sereta nyadi keterubah iya alai penyangkai enggau penatai bansa Iban ngagai menua Sarawak kitu. Nyadi dalam taun 1915, mayuh bendar bala pungka lelaki bansa Iban di menua Batang Rajang ke ngereja pengawa nyamun sereta ngerumpak orang bansa bukai nadai tentu beradat. Nyadi bansa Ukit enggau bansa China sigi nadai tentu nyamai degasak ke bala bansa bansa tu tadi baik ke di ai tauka di babas. Nyadi pengawa ke ngaga pengachau ke begitu lalu dikemesai ke Pengulu Merum enggau Pengulu Ketuai mayuh dalam menua Balih. Meda menua Ulu Balih nyu deka bisi pengachau baru nya alai perintah Sarawak lalu kemaya nya mega deka ngabiska pengachau nya bansa Iban dalam menua Gat lalu kena kayau 22 Februari 1915 ke lalu ngasuh bala Serai alah bendar di menua Sungai Biru kena ke 13 Mac 1915. Kena ke 18 Mei 1915 dia Tuan Baring Gold lalu mai bala mayuh besai nurun mansang ngayau ngagi menua Ulu Mujong laban deka nguji ngalahka bansa Iban ke diau sereta ngenan di menua Bukit Salong. Nyadi kuta bansa Iban ke ba menua nya lalu ulih dialahka bala perintah Sarawak udah kuta seraya ke timbak bala perintah ngena bedil periuk dua tiga kali. Udah ketegal ke udah alah ntadi. Semua bansa Iban ke kachau diasuh pindah memagang sereta diasuh diau ari ili Kubau Kapit. Tang sekeda pungka lelaki menua nya lalu ngelarika diri lalu nguji ngenan baru di menua Ulu Gat lalu ba menua tu suah bendar sida iya bekayau ke perintah Sarawak nyentuk ke bala sida iya nadai agi ngaga pengachau. Udah bekau ke ngachau di menua Balih, lalu lama bendar bansa Iban nadai agi ngaga pengachau. Nya alai, sida iya lalu ngaga pendiau diri semak agi ngagai negeri au lalu belabuh ngereja pengawa bekebun begetah penama semua tau meri bala sida penyamai penyenang pengelantang baka ke diasai ke sida iya sebedau nyadi Perang Dunya Kedua suba. Taja pan orang ke diatu di menua ili udah ngemansangka diri ngereja pengawa bekebun, lalu orang ke agi mengkang diau di menua ulu endang agi ngemeranka diri deka ngereja pengawa ngayau. Lalu bisi siku Iban ke benama Asun ti lebuh ngaga pengachau ketegal iya enggai mayar pupu pasu, gantang, senapang, chupak enggau dachin, iya lalu dibantu bansa Iban siku ke benama Kana. ti datai ari menua Ulu Engkari enggau mayuh mega bansa Iban bukai ke agi bendar bisi ati ngembuan ka bebunuh ka bekayau. Udah meh sida iya tu kena kayau perintah Sarawak kena ke 12 Februari 1932, dia Asun seduai Kana enggau Kendawang lalu bebaik sama nunduk ke perintah lalu diasuh perintah diau di menua Lundu awak ke sida iya nadai agi ngaga pengachau ba menua ulu. Nya gaya pengambis pengachau ke digaga bansa Iban dalam menua Sarawak. Udah bekau tu, nadai agi orang di menua Sarawak ke berani ngaga pengachau tau ngenataika penusah orang mayuh baka nya, tang ati berani bansa Iban Sarawak endang agi dikembuan sida iya belama iya. Tang sida iya enda ngemeranka nya agi kena sida bebunuh. Bansa Iban Sarawak lalu diau manah enggau pangan diri. lalu nemu begaga ke rumah manah, nitih gaya pemansang dunya, lalu mega ingin ke belajar ke tinggi, sekula, ambi kena ngubah pengidup, pemandai tadi nunda pengawa orang ke udah mansang menya tadi ke diwai. Begulai enggau sida ke dalam menua Sarawak nadai belaya penama semua agi. Berengkah ari nya tadi, kitai Iban nyuka meda begulai enggau bala Kayan, bala Penan, bala Melanau, bala Cina, bala Melayu iya ga suba kitai ngagai meda orang nya duai ambis orang nya dibunuh dikayau kitai suba. Tang diatu kitai nyulih sejalai sepemakai berandau enggau orang nya. Ke nya ke cherita iya wai. Au. Panjai jerita kitai ukai bula-bula panjai. Aku tu nyau pedih rang ku tu. Sejam lebih tu bejaku kutap-kutap ke kitai. Au. Rindu ninga cherita orang belama-lama baka tu. Nyi nemu kita diatu baka ni pengepun charut dunya kitai, baka ni ke tau enda charut agi dini sida bekayau sapa tu sapa nya. Nyadi lebih 50-60 taun utai tu udah nyadi. Nasib menua kitai nadai baka nya agi pia iya wai. Enti menua kitai baka nya agi amat nadai lantang asai pengidup. Tinduk enda menyamai nangi ke dibunuh orang. Tang taja pia, au, kitai ngelengkaka cherita kitai naka tu, enti agi bisi cherita-cherita ke baka tu, ila aku nusun ke baru, ila aku ngemansut ke baru au. Nadai entu ka nyadi lama endar agi injin tu. Tambah tulah tuai agi renga, au, tang mansal diri mentadi nya menyawa tu nadai entu steady endar. Au, bah, nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Au terima kasih udah mending sampai ambis. Terima kasih udah nyukung channel Panggau Libau. Enda lama da agi kitai ka Christmas. Selamat ngintu Christmas enggau taun baru. Nya aja ari aku. Siga semak selalu. Bye bye.